No at isetadu su rimpastu. A pustis de sas boches de custos meses, de s'apretu de sos progressistas oramai chi no est prus su partiu suo, est arribbada sa nova, Gianfranco Satta at lassadu s'ingàrrigu in giunta. S'ùrtimu atu comente assessore, Satta l'at chèrfiu iscrìvere bocande·siche una paja de predischeddas dae s'iscarpa, mustrande su bilànciu de s'atividade istitutzionale in belle duos annos de mandau. Datos positivos certificados dae sa dirigèntzia de sas agentzias Laore e Argea, bratzos operativos de s'assessoradu a s'agricoltura chi dan su dinare regionale, natzionale e comunitàriu a su cumpartu agrìculu, zootècnicu e de sa pisca. Su duamiza e bintichimbe est andadu bene meda pro Argea, chi at pacadu a sas aziendas milliones de euro dae jannàriu a oje e at a tancare s'annu a mesu miliardu. Chentu milliones in prus rispetu a sa mèdia de sos chimb'annos innantis, ispesu prus de su novantoto pro chentu de su dinare europeu. Bene fintzas sos datos de Laore, chi in su duamiza e bintichimbe est resessia a recuperare su bonu de sas pràticas arretradas. Como in Giunta abarrat unu bòdiu de prenare, prontu su capogrupu de sos progressistas Francesco Agus, Pro Satta, su caminu sighit in Cussizu regionale, ma no at risparmiadu carchi crìtica a su partiu ube at militadu in sos ùrtimos set'annos. Podet dare chi in printzìpiu esseret sètia in poltrona, biende sa televisione, a pustis non s'ischit pro ite si ch'est pesada, fortzis fit iscrivende carchi cosa, in pedes de sa mesa amus acatadu una pinna chin sa punta torta, Su tapu a pacu tretu e in sa beste juchiat sinzos chi parian de tinta, in cue l'ana assachiada. Sunu sas paràgulas de su dutore legale Roberto Demontis chi at fatu sa perìtzia necroscòpica a Antonietta Piredda, morta prima die de maju de su duamiza e nobe in Casteddu. Particulares chi si contan in s'ispeciale Zoom, il giallo di via Milano in onda in Telesardegna. Un'omicìdiu ferale, unu casu galu apertu. A pustis de seich'annos galu non s'ischit chie est istadu. Medas sas ipòtesi, medas sos suspetados, s'ex collaboradora domèstica filipina, unos cantos parentes, un'amica de sa vìtima, e pròpiu de issa ant acatadu un'ormina suta una cadira serente una mantza chi in printzìpiu pariat de sàmbene, pro cussu l'aian indagada, pustis iscagionada, ca an iscopertu chi fit bagna. A gàrrigu de sos suspetados perunu indìssiu e duncas fintzas a como peruna novidade. Duos sos puntos firmos, su movente econòmicu e unu elementu fundamentale, Antonietta Piredda connoschiat su mortore. In sa domo non b'aiat sinzos de iscassu. Sa fèmina at apertu in vestaglia, su mortore cheriat sas prendas de sa pensionada, ma no ischiat chi una paja de dies innantis che los aiat postos in una cassetta de seguresa e tando los at chircados a predas bortadas in totue, fintzas in cantina, fachende unu disacatu. Est resessiu, però, a si che picare petzi duamiza euro chi sa femina aiat prelevau pacas dies innantis de mòrrere. Non s'ischit mancu chin ite l'ana morta, de sicuru un'arma a duas puntas, mai acatada. Nibe e abba in sas ùrtimas dies ant torradu àlinu a sas zonas de sa Sardigna de mesu, chi però non fin in una situatzione crìtica. Sa situatzione metzana, a dispetu de un'annada bona fintzas a s'atonzu, como est cussa de s'Arta Baronia, chi arriscat de abarrare chentza abba pro impreos cìvicos fra unu mese o pacu prus. A lu nàrrere mustrande sos datos su Cussòrtziu de Bonìfica de sa Sardigna de mesu. A pustis chi s'Agentzia regionale de su distretu idrogeogràficu at blocadu s'impreu de s'abba pro irrigatzione, su Cussòrtziu at detzisu de intervènnere fora de sas cumpetèntzias suas pro garantire abba potàbile a sa bidda de Torpè. A segus de sa richiesta de sa Regione, an ammaniadu unu sistema de emergèntzia ponende unas cantas idròvoras pro alimentare su potabilizadore chin s'abba in arribu dae su ribu Pasada. Un'azudu cuncretu dae sa Regione a sas famìllias chin rèdditos prus bassos e unu passu importante conca a sa transitzione energètica. Sunu mille e seichi sos primos impiantos fotovoltàicos chi no an a istentare a pònnere pro more de su programma nobu de azudu a sos nùcleos familiares chin ISEE fintzas a setemiza e chimbichentos euro. Cada domo at a retzìvere un'impiantu de tres kilowatt, in gradu de minimare cussumos e bulletas. Su bandu, naschiu pro azudare sas famìlias in dificultade, at bidu unu pore de partecipantes. partecipantes. An atzetadu prus de chimbemiza dimandas, cunfirmande chi sa punna est de risparmiare in sas bulletas e àere prus autonomia energètica. Pro su duamiza e bintichimbe sunt zai milliduchentosnovanta sas richiestas zai finantziadas gràssias a binti milliones de euro a disponimentu. Pro sas àteras s'at a iscurrer sa gradatòria e s'at a pònnere a currer su dinare prevìdiu pro su duamiza e bintises e duamiza e bintisete pro un'investimentu de novanta milliones in totu. Isseperare sas biddas prus minores de su Capu 'e Susu de Sardigna pro dare unu sinzale a sos cummerciantes e operadores chi sichin a garantire sos servìtzios fintzas in sas àreas prus perifèricas. Est sa punna de sa Fundatzione Maria Carta e de sa Confcommercio Nord Sardigna chi pro Nadale de cust'annu an isseperadu a Santu Pantaleo pro fàghere unu cuncertu. Locu turìsticu a duos passos dae sa Costa Ismeralda, Santu Pantaleo in iberru est unu desertu. Ma pro sas festas de Nadale, gràssias a su valore de sa solidariedade e de sa cultura, at a torrare a bida in iberru puru.